E' sì E' sì E' già Signore della salva dei giudici Prontantissima E si può fuori Ma è finita da un pezzo E' sì, fino a pochi giorni fa si voleva dal campo E noi che ricorgiamo Da poi mi sembra Ma che fai? Uno video? Ciao! Faccio uno video, sì Yes Ciao Daniel Ciao bello Mi sento il signore della città Sto su un Un balcone medievale Un balcone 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 Un bel Un balcone Un balcone Un balcone Sì, go!